chelo nei upu na all the time in my fa u che patashi maya oe lo wow the town we bring a male chuli oh manatula by le pitawi ole ya oh lo wow male la lo langi awe ta faunga ole afi a o puatanga te fai mai o tamai chai vai e ona ole ale ai se me se tau fa apu ai o aso apu a o tele le fia tau ma fai Nei vai ngole tai ao mai le tu le nei le sifongo sa mo le lua pi pe ona ia ta tu fa se lo fa wow ina wa Josefulu ma le fa minute le to na le o le tu la sefulu ma tasi ya o le wa ma tu fa tasi nei ma le pulengo fela go inga la le ya wa fo ia ta tu pulula me ya inisi fo yo vai ya ona si fia le ta tu ia le ua mātou whātese toi nei whātala whātu ia le sunga tupai ia le nei vāenga le tai au mālo le sui fumaua mālo fo le langi mama whaftai mō la vona whātalo whātu le mamalo le tātou atunuu lo whapenao na whaalongolongo mai fo mamai mō mai i le tātou porkalamere nei tai au tālo whatalo whalawa whātalo whātu fo lau a fionga fotia o fonga fo tato po kalamere nei tai au malo lava soi fo ia malo whaftai ia sau noa ia ile tulanga fo ia ile wha moe le tai au ia mai se fo iolo so tau wha mo le yona whaftai o le savat vali mai fo pulenga nei tai au fotia no o le tulanga lava le tam fai wha wilo ati li fo ia ni si o ati nai ia mga luenga a sa fatino foi e le pulenga ia le wa mafaiona tala ina pe ole a marketi le isa valalo i tem nei le wa to e tala ma wa mafai ona faunga ina foi e pasi la pasese ia ai me se foi le malo le atu lo fa pena ona auto va atu foi le tato marketi isa valalo ai ole atu le vendo ele sunga ia e diva ia e fa mala malama foi ona e ai nai suinga wa pa ai fo ia i le tatou marketi le isa valalo e au lava una no fo silafia e le au ave pasi ia ai masi fo i le lau telo si o tatou atunu i le tūlanga fo o whimalanga inga i le vaenga o le marketi mro whalo lava ia malo whaftai malam no tai lava potia malam no palpulenga le netai au le tō fisafasa lau ia o le tatou whalifatai pasi fo le tai isa valalo e nei swinga lai ti lo wa pena on fati no pulenga tai ai se tato ilo mai la matanga se ma o fai o i fata mi lo le i le lumatono o fatari malo le lumo le tano na le tasi le swinga la ai na tato o la fata mi lo na au isi vainga tu ai le sai ai o lo tu mau pe le suia al swinga fo le ai na tato o la fata mi lo o lo wai ai le au wala e tasi whapitoa lava mo pasi lau pasesi o le malo la tunu o pasi lai whaungaina o pasi e anga i mai o pito i sifu le saunga mai lei whalatai o wheleino muri whanua vai tele si usenga ma anga i mai i taulanga e longo fia la la wala fole na e au tafola wala fatamilo e fasi ma e nem faina misia wai lo ia for tato fai lo e fai lo mai ai o le pass only o le fau punga lo e tato fai lo o le wala la le patino lava mo tato pass la passes
au wala tu wai mana sai au ta for fatami lo tu mau per fa nga ina ele se swing tato wanga I mai tonu tato market tonu tato the swing of photo way o tonu tato wala por pa kanga le tato pas au le tas yo swing of photo way now tato o ele wala fatami lo phone night tonu tato lo to e au tafa tonu o le marketia sa o lo era wala fata milon afa pe e ulu fale ma le pasi tonu o le lotoa sa vala mo moli pasi se o le fale fata pasi ona to anga I melo la ita to wala fata milon ai au tafa tonu o le marketia ia ona fili la io le pasi pe anga I pito sai o pito sifu ai mana tu se longa ki lia le awala ona toi anga ia tule o pitonu wolo fa pena ona fa tulanga ina mole o tato pas a fai fo io e toi fia fo ide pasi tono tato no foanga le mole passes ia nga I ma tato wala no fa tulanga ina ia e wito le nga to tono te fa tari se ki dia le tato awala ona e toi afe tono tato fa le fa pas o te tono fo i tato market o ia paka whapitoa mo tangata lautele o le malo la tunu o paka la ia o lo whatunga ina I tua tono o le tato market mo le malo la tunu tua tono o le pito le whasanga ngai le sabi awa ia I foi paka whapitoa mo tāwale la I tila pasesi e tu tono I tu o le tato mautare whaingo le mautautina po le fale fole sa fa ingo to asal masina ya so ma vai o lo ye langi paka fa pito ina mo tato ta vale la pase se la itina o taxi fo o se fa mano mangana mo si fa inga aya fa pe nga I mai foi pasi mai o pito le sai e o fale mai market o ia e te sau e ui ton pasi le awala fa ta mi lo fo le au ta fo le mai la tu e tu lo nga tono le awala se kilia leile o lo nga tono lo te sa no tu ia fotia e tu tono le va o pakanga pasi o va pa pakanga o pasi la hotel e lo fia pe nga ia tu ina le manu la tunu ia no mana tu ia tilia leile awala ia sefe fa tu fa ina e afi tono moli la pasesi mai to ia nga I mai lo awala fa tamilo le te sta ia foi le tato failo ilo na go failo atuina ona I toia nga I lo la ia le nugo fa pena ona tau tua I lau pasila pases ia o sina fa mam la mangana mo sia vaenga se fa nga wa isi si tato sili mo tala tu pele va no ma lo fa tai o te lo le wa manino ia le te lo vaenga ia wa le te I loa o le sa to tala la mtanga va ia sone ia le tato tatou pakanga le po le tatou vangole le tatou fale fatel pasile na I savalalo le voila e mol mawina ia e inisio tatou ngaluenga I fa wa ultimine o te le wa mai ona e a fo so no I vanga o mai le tatou ia taluno le tatou temi ia o le mai tau inisio tatou ngaluenga I fa tino nei mol no pe fa yona I so no I le vaenga le ia o afe fo ile fu e tau na fa mai ai tatou ngaluenga ia fa mo ia o tai lava futia mo city ia o taimi nei o lo ngalue fo pulenga se tasi ngaluenga o lo fatino tonu ai ia o tafo o le fale famsino le I molino ia o le fatino ngale o tatou pakanga o lo ia o tafo tonu o tatou fale famsino o le elua vaenga o lo va pena o le fatau taia mo le vaenga le o falenga o pakanga tatou ofisa de o taimi nei o lo ngalue le o finga luenga I pakanga le fafsanga I tonu ama le tatou fale fonu ia mos taimi no iluma o le se e atu le patinonga o le tatou pakanga le fafsanga I tonu ama TV1 po le awala tele ia tua na le atunu o lo wei tatou paka fapitoa e fapitoa lava moi latou ia nga ia tu le ofisa famsi o latou taupu io o lua la tatou pakanga io fa lo atu le atunu e whaongai o le paka lo ava noa taimi nei o le paka le au tafa tonu o le whalefono ma le pakanga le iluma tonu o le whalefamasino
pe whafsanga I fo ma TV1 po le wala telefo mai o tatou ngaluenga o le a whatau taia mo le whawa I aso whaatino I le vaenga mua le au tafo le ofisofon ma le vaenga lona lua le whafsanga I ma TV1 pe a whaila le wingo tau o na tau I le tatou whawa I aso a wha le tonu vo le tatou tau e vo ini suinga o le a whapenga whea ngai e pūlenga ma whaatino ngole a ngaluenga I lumo le office of Amsin O le tatou ngaluenga le ute tatou mai ke te fou au te lole ua manino I le vanga fo ile I tatou whalewhata le pasi. O la fsili wha mole e whaatanga o na ui e ta vale luma o le tatou market. E le vafo ile luma o le tatou market I whapsanga I ma le tatou Esco Motors I le mga tolu hoi le. More time nei e afu ero o whaatanga ina le ui e tonu ta vale. E anga I tonu le market. Pea e sau mai I saute e anua ton market na o le urfafo o lo whaatanga taimi nei e rupule a so taimi o lumala atu e whaatau tai asistu la fonu a ware saunga le mumo le malu le atunu I le ui o le awala I le vale o le market ma le awara tele O le vaenga le wa le I tū le le mwhatenga whaingofie o le vaenga le so o mai ma le tatou mtanga luengu tina mta mai ta I pito le iluma o le mawhai ona ental ta vale iluma po le ele mawhai na ental pe ngā rusau I whafo le whaatanga o le ulufafo na le ulufafo e le mawhai ona ulufali mo le taimi nei taftai ia wa la pisi le vaenga le wa pe ia o le sa u mai tau ina fo ia nei ta vale na te vai ai o wa ental le vaenga le whaftai o le wa manino Iona pe si vaenga I fifa popo I wha mole Na ona toe fia so tu lava I le tūlanga lere a wala tā milo le ilu mana tā noa o le swinga o lo o iai le au wala I le tūtawanga vale o le au wala nai whaanga e na o pasi la o pasi se la iti e mawhai ona ulu whale atu ai e tutonu foi o le pākanga mō pasi o lo pito mai la ia le pākanga mō pasi tua ia po pasi fo e whaatulanga ina le taimi e whioa ai ia o nā latu le ngā whaatali ai mo se taimi ia e whaatali ai mo le taimi e to e whaimalanga e se ai o le si tūlanga mo le mamalu fo e tātou tunuu o lo o mo se whainga whaingo whio wa mai a fo e na tāpena ina fo e le pūlenga se ata pupu fo e whaailoa ai le tūlanga o le whaonga ina fo e o tutono o le marketi na ia whaingo fie ai o na iloa le ala tonu e tawana ngai le pasi ia ma ta vale lau tele fo e rea tunu o le nau ta inga lava le pūlenga ina ia mautino le saunga le mu o whemalanga inga I tutono le avaenga fo e o le awala o le si vaenga fo e o le ngaluenga lo whaatino I murinu I teimi nei I o tā penanga fo I lava mo le nga ia tu fo I le sisinga fua ina ia mawhai ona mawhai ona tele se vaenga I mawhai ona paka I tā vale ia mawhaanga ina fo I le tātou atunu ia o le tālu sanga lava le pūlenga ia tātou ngā lue whātasi ia o tā mawhai ai e whaatino ia ngā luenga ia mo le lau tele o se o tātou atunu ai a whai e ni isi whesili fo I fia malamala mai ia o lo o mawhai lava ona wala au atu I le tātou ofisa I le numera lua ono fitu wha o ia po le motu tele fo I sala whai le 5 o valu o lo iai fo I le tātou Facebook page o le Land Transport Authority Samoa I mawhai ona tu atu ai se whaafsili ia po so se vaenga lava I le tūtau au nanga le pūlenga ia ona mawhai le ona tu mai fo I se soani se taimi lata mai e tu sai ma whaafsiri e le tātou atunu ia peo se toe whaapopo atu le afutia I le tātou por kalambere nei tū la Te tele Ioana ia tu sai fo I ma le toe whaapopo mai I vaenga nei ia ai taluai ona o le tātou taimi whaatulanga ina ia pe ona ia ile nei tai au ia o le ua forsia le sunga ia moana ia Ioana ia tātou numera o le lua on fitu whao mo le tātou ofisa upolu ia po le 5 o valu ia mo salafai ia ai na tasi ala tsili ia ai tawulunga le tātou por kalame e se mai le vaenga lea ia e tau fo I mo le te whamanatu le tātou tunu
ia i vaenga fo ia wa le ua ma tau na ngasolo mai la to fo ia tunu i fafo ia e le ngata o le tatu fa moe le o le fono malua wa umala sa tina ma ia mal to tele o le ua ngasolo mai ia mai se ia o le anga ia toi tu to tasi i vaenga me tau laisene i vaenga fo ilele po le ale po fele tau na nga i lau laisenge fo ilele le po le pepa fatanga fo ilele mo tatu ia e anga mai tunu fa fo mo mole yona ma Aftai futia o le tūlanga le tātou laisene le tū mau po le temporary. O lo o mawhai lava o na maua i rental sa pe a whape anga e whaisau rental i whai tā vale ia. Ia o lo o iei lava le au nanga le pūlenga ni waenga nā. E mawhai foi o na e su atu i le ofisa i vai tele ia e whātau nui nai fo i le vaenga. O vaenga ne mana o mia. E mawhai o na tui nā atu lo laisene full driver's license e fai ele lau temporary ele mawhai ona avatu lau laisene ia e olo o iaini tuunga ia po o se laisene whaataitai fo i po le learner ele mawhai la ona avatu se temporary i ati oi ia e olo o learner lau laisene ia pe lo o iai fo ia tuunga o le tau o le tatou laisene temi nei e fai lau temporary e lua iwa tala e mawhai ona oi e lua tasi tala e whaatino ai i le temporary pe a whape mana o mia le laisene le tū maulea ia mō tātou tangata fo i ua whai malanga mai atunu i whafo i pe a whatau no le whonatanga i mālua ia po o nisi fo i lava fo anga whale ainga ia whaftai tele ia o tasina vaenga tā ua lava ia le ua to e sitting ai el tato ofisa ia pulenga fela wa inga lau ele ia mo ila to le fufu e malanga mai le tato tinu mo li atu lenga tele ia lau sunga yona ia ma se fo i o le sunga ia hetiva ia tu sai mo le tato pulkala me ia ile nei tai au se ia lia ia se isi te mi uluma ia ma wa se isi tato felo inga manu ia la sanga to yo ne yaso Wei e usua whamatai. Mata a wha. Ia, awa laki wha inga wawhai mai ne. Ui palauli au. Ui. Sa au soli. Io ka ua umala o palauli. Oi, palauli yo, kako i kumalo. Pa ia. Alangala o palauli kua, ku palauli falfa. Leo ke makai mai e fo. Whaakele, mo le meo le sao ngā kupera, kou ia. Ngā kupera, ngā mea,